Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Pati bulokku maho ale debataku, ho ale raja, jala pujiokku maguarmu rodi saleleng-lelengna. Saling arni
Hamu kadongan saha porsiaun keluarga besar punguan poparan sobadebada sihaan boru bere dohot ibe bere perawang sekitarna lina marlas niroha di bagasan minggu sadarion di ulang tahun na 44 tonate jala di paborhat hita marhite tema di tonga-tonga ni ulauta sian hata ni debata marhite-hite surat ni Apostel Paulus tuhuria Filipi alani hujaha kok kami ma Filipi 4 sian ayat sada sahat rodi ayat 4 ma hujaha kami tapai hutihu ma di bagasa rohat tabi songonom ma hatano ope hamu kadongaku na hinaholongan jala na hinasiholan halasan nirohaku jala tupalku songonima marsihoho tamu di bagasa Tuhani hamu akka haholongan hamu ewodia dohot sintike huapoi mahamu asa marsada niroha di bagasa Tuhani huelek-elek maho ale sinsigus nabotor urubi manasida akanau madonganyau marukil humoko barita nauli rapon si Clemens dohot dongaku saulaun na dibanari di buku hanguluanido guarnasida marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani huulahi madok marlas ni rohama hamu ido yang gosahana harta kekayaan yang cukup berarti cukup persembahkan hanya ini Tuhan permohonanku terimalah Tuhan pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Tak tutup macara pertanyaan di bagasa tikion ramadok mahita di tangiang alea manami na di Banua Gijang sai pinorbadia maguarno sai Roma harajamu sai saut malomo neroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangolua siapari sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nedongan namar dosa Tuhami una kami tukiho tu pangujunan palua mahami siap pangago ai horona puna harajamu. Amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsoran ni todi porbadia mang nama dongani hitaon saluhutna amin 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 amin. Horas madita nasa punguan parjolo sahali mandok mulai tema hita tutuhan ta peringan basai di salah holong do asina do petu hita di sadarion boy rap hita marlas ni roha ima dinanang martaba umur ni punguata ima na pa 34 tahun mulai tema di hita sude dia ka basa-basa ni Tuhan di sadarion parjolo mandok mulai tema kami nasa punguan di amang calon pendeta di nang majalo gokon dok jojo nami jala boy menghadiri rapak di son ima dina marulang tahun punguan nami punguan poporan somba debata
boru bere iba bere na odong di Praungon. Mulai tema di sudi ala amang sayang giat lam di berkati ma pelajanan ni amang padita jala di lehon hai pasan dohot umur na gajang. Mulai tema di amang calon pendeta nami nang dison jonjo ngau mewakili sian panitia pengurus acara ni ulang tahun. Mulai tema di hita sude ala nang mereta hita boy hita marpungu di Sadarion dina rapak marlas di roha hita dina ala nong martaba umur di punguata sayang giak ma di hasada tahun lam tumajuna punguanon maula tema di hita nasa penguan Sadarion nangpe dia ka penasehat nami di pengurus ni BPH ni punguanon dison mandok mulia te dohami tuhamu disude aka burjom munai disude aka halojam munai dina mangalugahon jala paher bakon punguanon sayang giak ma punguanon lam tumajuna di luak Perawangon nang dihita aka boru dohonon nami tong mauliate di hamu di botohami do di setiap adong ulaun pesta di pungut tahun ulaun suka mana tahu duka ibere kami do hamu reta kompak makobasi di narikot di punguanon mauliate ma di hamu akaboru nami bere nami nang ibere bere nami sayang giat ditabai debata ma pasu-pasuna di hamu di lehon umur nagajang dison mewakili panitia ulang tahun bolo tungadong nasala nahurang di penyambutan manang di pelayanan nami au sadiri mangido maaf maula tema selamat ulang tahun ma di punguata punguan paparan debata boru bere ibe bere na di Perawangon maula tema di amang ketua panitia nang pasahaton hata dia kana pasikopon nahubar di ulauta ulang tahuta nang di partikianon nawangihut Sadario tanggal 22 bulan sia tahun 2024 hobar songo camita di bagasan las niroha rohita marlas niroha marhite itu ngapunguan popara sopa di bata humaliang taraya humma tutu ulang tahun alau naong umur ni pungata jongjong 34 tahun di bani siang giak mahita dapuk pasu-pasu na siat Tuhani na mangihut acara periodisasi tonga-tongani punguata nomor 8 molotungpe terpilih pengurus lama tu gabe mabuah punguat muse tuari na mangihu 2 tahun naik alai hobar di organisasi dohot ADRT ta ikon diojakon domuse nasida di bahini upasa taima tu panasehat ni tongani punguan lau manguluhon doho mangojakon di kepengurusan punguas sopa debata tahun 2024 tu tahun 2026 di bahini upasa taima tu panasehat mana manguluhon obar nang terpilih ketua wakil ketua sekretaris bendahara songoni nang humas di tongani pungata butima upasa taima jadi songoni madihita nasa punguan paparane puta sobade bata boru bere dohot iba bere ala kebetulan penasehat saya merulau do benoaing di resort sabil songon na pemahok kita alai ngaro weana rodo inna nasida alai molo acaraon ala mardala do songon do tiki tatorusomma jadi ala songoni do aturan peraturan di tonga-tonga ni punguata melodung jumpa waktu na periodisasi periodisasi ma jala sonari do waktu na periodisasi di kepengurusan alai molo nagabe nasida pian nong kita kesepakati di hari-hari nong salpu nagabe duduk musik nauli jalan adeng gamai asa sonari pe ala sonari do kebetulan periodisasi na
ba Roma jo hamu saluhuna aka pengurus nami mulai sen ketua saha tu aka bedahara saha tu humas tu julum mahmu lanjut atong bolo dos do rohata neng lanjut nasida tapaturuhom majolas ni rohata angkat tangan kita mandok lanjut. Jadi songoni ma di hamu pengurus nami nian aturan nungabe periodisasi di bagasan tikion alai aturan ni punguat tadoi alai ala laos dibereng aka anggota do song-songoni nang hami penasehape dibere kami do hidading gandoh tinauli niki pengurusan muna ba sonare petong do hamu mulai sian humas saha tu ketua berarti dangarong perubahan di kepengurusan tetap do hamu nagabe dihapor siai punguata nagabe emparimudimun di punguat tahun. Jadi asa halasok kamu mai pertikianon pasahata ma tuhamuna mau lihat. Hita saluhuna bunga PPSD di lopok kamu langhatani penasehat hulopok kami mai dongani hamu mahami mardongat tangyang. Mau lihat. Jadi mau lihat malah nungabe manguduk nasida ba toto sehari had nasida mata to mangade itu di pengurusan ada orang solanti tebutang aja hita batu 12 rohata. Mau lihat jadi songoni mari hamu pengurus nami mulai sian sedarion terhitung di tongah-tongani punguan sobade bata siahan boru bere dohot iba bere totong mahulanti kami mahamu nagabe pengurus di tongah-tongani punguan tahun mulai sedarion resmi mahamu mulai sian penasehat sahatu ketua sahatu akahumas resmi mahamu resmi hokami nagabe totong badimu dimun bunga tahun nagabe pengurus tetap resmi mahamu di bagasa tikion jala di rohani asi dohot olong di rohani tuhata mahamu songoni masyan hami resmi mah baresmi hotuluhali horas partikian pasahatami tu si bawa acara. Jadi mau lihat tema di Tuhan. Jadi penunjukan mendadak don. Molo naik jojong iso ni konadong ko persiapaku seminggu. Asa dong si karango cerita. Jadi mau lihat di Tuhan di ulang tahun punguan Somba de Bata ke-34. Jadi sudah 34 tahun lah keberadaan kita. Punguan Somba de Bata di Perawang adalah suatu usia yang sudah dewasa. Ngatulu anak kon molo di usia 34 tahun. Jadi mudah-mudahan ke depan kita semakin kompak, semakin persaudaraan semakin kuat. Anak-anak kita semua semakin diberkati oleh Tuhan. Keluarga juga semakin diberkati oleh Tuhan. Begitu juga tulai nami semua lai mau lihat tema untuk lai semua yang sudah bisa membuat acara ini begitu meriah. Alai naik rencana nami naik mengundang artis alai karena situasi yang mendadak gabe artis lokal manon tak pakai. Jadi itu pengurus yang lama yang kembali diangkat menjadi pengurus baru. Songo pesangon anope hatahon laida molo perpanjangan ikon adong go pesangon alai molo sesuai de periode dangadong. Jadi holani mah selama ulang tahun mah dihita sude semoga semakin berkati lah punguan ini semakin semua anak-anak kita diberkati Tuhan dan kita semua dalam bimbingan Tuhan amin. Mau lihat jadi mau lihat mah mewakili boru bere bebere nang siap pariban sahala masyak kita teh saluhuna dihita namar pariban pargelengon ni raja ni hula-hula latta ate sahada masyak kita setuju mah mau lihat mah namangihut upasatami mah madohata selama ulang tahun di tongan ipungwata dohot dinaung yojakon pengurus baru di tongan ipungwata popara Somba de Bata boru bere bere humal yang Perawang upasatami mah satabi sangat ni raja ni hula-hula nami Dr. Salomo Siahan Butima. Shalom.
Horas, horas, horas. Dang masa kampanye sadarion kita namar pungudo kita alana ulang tahun ke-34 punguan Somba Debata Boru Bere Iba Bere Nadong di Prawangon. Selamat ulang tahun Madi Hita Sapunguan. Selamat ulang tahun Madi Hita Sapunguan. Mau lihat teh. Jadi sebenarnya kami na 3 bulanon berada di luar kota. Ale alana HUBG neng ulang tahun mula mau dong bawa tupar ni jauh. Roaut diam-diam, pulang aku diam-diam. Alana huboto ulang tahun hita sadarion. Jala macailas doro aku alana hita dalam rangka ulang tahun ke-34 ini semakin kompak. Kemudian pengurus juga bekerja semakin kompak, terutama pengurus yang dipimpin opung kita. Selamat mopung dah untuk prodi kedua. Jadi sekali lagi saya berharap bahwa kita semakin kompak. Nang pehami jarang terbereng, jarang mengingut acara. Jala bergembiranya kami kalau ada acara suka maupun acara duka, bahwa selalu kami tidak bisa ikut, tapi pengurus selalu memberitahukan kepada kami. Dan kalau punya kesempatan kami akan datang, sekalipun kami jauh, kami akan tetap datang untuk kita boleh bersama-sama. Jadi sekali lagi harapan kami supaya punguan ini menjadi contoh bagi punguan-punguan lain yang ada di Perawang. Kita tahu bahwa semua punguan yang ada di Perawang ini bagus, tapi kita harus bisa lebih bagus lagi. Setuju ya? Setuju? Oke. Jadi itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi selamat kepada pengurus baru yang menjalankan tugasnya untuk 2 tahun ke depan. Semoga nanti terpilih lagi 2 tahun ke depan berikutnya. Maulah tema di Tuhan. Horas, horas, horas. Namangihut hupasaha tamima tu ketua nalama doho ketua baru. Pasahaton souvenir manang madohata tu pengurus baru, pengurus lama. Laos pasahaton adong sepasaton nasida obar kenang-kenangan di ulang tahun 44 di hita di Tikion. Dung sipulin non baru pe diangkat manom meja tuson sahak mahita tu acara pemotongan kue. Dung sipul pemotongan kue marsipanganon manok kita nung sipul marsipanganon sahak mahita tu tortor ni punguata alai mangido mahami dihita saluhuna unang adong dinarong na makurangi doho mangalubi alai ikom makorus mahita dinalobi manggohi dinahurang dia ke acara nanaing marede doa akatortor mendaftar manok bujolo asa dibahan urutanna unang songon na tahun na lewat hami majo asa berurutan. Jadi di ini hubai kami mah huliak kami mah kesempatan tu amang ketua lama doho ketua baru madokon hata doho pasahat kenang-kenangan di ulang tahun na to putol pulopato di tongani punguata di Batikenon Butima. Selama ulang tahun ma di pungua para Somba Debata nadong di Perawang ke-34 nga umur natangnya non umur na dewasa alai merpangiduan do hita hipas-hipas hita saluhuna sehat boy museng taraya honon sampai ulang tahun emas 50 tahun yang akan datang. Sonari 34 berarti hera 16 tahun nai taraya homa ulang tahun emas. Saya hipas-hipas mahita dau kasahid dau mara siatonga-tonga ni hita ganuk marsada. Jadi sian ketua lama tu ketua baru sebetulnya orangnya itu juga. Dan adong na berubah mungkin sistem. Adong ko sautik huri mangremangin akin mangida situasi na adong di Perawang mungkin sedikit akan kita revisi anggaran dasar anggaran rumah tangga naung tapadalan selama 2 tahun dan tahun-tahun sebelumnya alayan noni
Molotung pe jolo tapai nanon akka hera berupa draft perpudien notong do ikut tarian sonon di tonga-tonga di punguan setuju tidak setuju na. Molotung pe dengan not neng patah tapatupa baron nami do buah-buah tuh hita ganuk marsada. Jadi di kepengurusan baru dengan hamu mahami di bagasat tangyang ramo asa di ramoti tuha kami di nalau mangula ulaun siganupari nang di tonga-tonga di punguata hobar tuakan nang tahatai dia ka bulan nang salpu oronari bulan sia satu kenai saat matu bulan 12 tak persiapan manon untuk acara Natal tahun 2024 di sakapirohannya nih kemar Natal lo hita tahun 2024 alana tahun nalewat dang mar Natal hita bentuk dari kepengurusan lama adonggo di sakapirohata sian hita saluhuna pengurus termasuk mesido ketua panitia ulang tahun ayang jago ka ide ni panitia ulang tahun sonari tapi masong ono pungen de mana nauli niku jadi adok sautik siat tonga-tonga di pungata sian hita lautu hita jala sian dari kita untuk kita lautu hita doon saluna adong dipatu pahami sian kastai dana kastai berupa souvenir lau si bagi honota ganuk bersama setiap kakak di tonga-tonga di bungata dang masere-sere dapotan alai setiap kakak mak alana mau tabagen nusere-sere sekitar 350 badak tolak tarupe jadi mau tumpe on boy terpatupa siat tonga-tonga di punguan la semarohata sarupa maido di temana king rak manuhu mahita dina porat jalara ma persauli humma dina memet homma na memeti rak ta persauli humma molotung pedong songonon neng partordinga rak makalasom mahita dinang di nawa pinatupa ni pungata sobare mata songoni mahata isian ketua lama nang tu ketua baru nah didongan Tuhan mahita jadi yang di humas di somara dibagi honate alai pai masuk dibagi adong naking sa tua barita adong sia tonga-tongan di pungata naking neng mandaptar do neng pasato nakahata nauli manang adong buah-buah di tonga-tongan di pungata upasat taima partikian Happy birthday Jom mahita Sudiama Happy birthday to Happy birthday to you Somebody Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Somebody Happy birthday to you Yang ketiga Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Apa lagi tiup lilinnya umurnya panjang umurnya serta mulia serta mulia serta mulia panjang umurnya serta mulia serta mulia serta mulia dirinya sekarang juga sekarang juga potong kuenya sekarang juga potong kuenya sekarang juga ya seperti yang siap siap kedua atau kedua ya siap kedua
suap ketua, suap ketua, suap ketua sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap ketua, suap ketua, suap ketua sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Siap sudah? Iya. Iya ketua. Suap penasehat, suap penasehat, suap penasehat sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap penasehat, suap penasehat, suap penasehat sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Ya, kemana lagi ini? Bagi semua, bagi semua,